Bonjour tout le monde, السلام عليكم. Donc جيتكم اليوم بوصفة جديدة, la recette de les bricks que je vous ai promis récemment quand j'ai posté la vidéo de شربة بيضاء. Donc ça s'accompagne très très bien même avec فريك ou حريرة. Donc voilà, il n'y a pas d'olive, il n'y a pas de fromage, vous allez voir, c'est une excellente recette. Donc là, on a de la viande hachée, persil, beaucoup de persil, oignons, les épices, du beurre, du sel. Restez avec moi pour le reste des étapes. هنا راني نقطع في المعدنوس وكاع هذوك les tiges اللي يجو هنايا au début نقطعهم هما en premier وغادي نديرهم هنايا مع البصل هما الاولين يتقلوا في هاد la préparation تاع البوراك تاعي. هاد les tiges يطلقوا بنة vraiment très particulière ومن داك قاصحين ما يطيبوش مليح, faut pas les mettre à la fin, donc ديروهم directement مع البصل comme ça يذوبوا ويطيبوا ويطلقوا بنة شابه. ومن بعد غادي نزيدو المعدنوس نتاع les feuilles. سلام البنات, donc اليوم جيتكم بوصفه جديده. هذا بوراك mais بوراك ما يجي فيه لا فرماج لا زيتون لا والو. C'est une recette spéciale qui est très très bonne, que vous pouvez la faire pour accompagner vos soupes, حريره, شوربه اللي بغيتو ديروها. Donc شوفوا معايا. Donc là غادي ندير شويه تاع الزيت نزيد لها شويه تاع الدهان باش الكفته تاعي تنتحل ما تغبنيش. ندير البصل مع les tiges تاع المعدنوس اللي قلت لكم قبيله قطعتهم en premier باش يذوبوا لي directement, parce que sinon يقعدوا قاصحين. نخليهم يطيبوا ومن بعد نزيدو الكفته. Donc هنايا البصل تاعي ça y est, il a commencé à descendre, je vais rajouter ma viande hachée ونبدا نحل فيها. Je vais commencer à l'ouvrir comme ça complètement. Jusqu'à ce que tout se mélange ensemble et après on va mettre les épices. Donc j'ai oublié de vous dire de mettre aussi une ou deux feuilles de laurier, hein, c'est important, ça donne un goût avec les oignons. Voilà. Donc voilà, هنايا حليناها مازال نزيدو نحركوها ونحلوها باش ما تتلاصقش vraiment تجي مفتة. Donc là il faut continuer à l'écraser, l'ouvrir pour avoir des petits bouts, sinon ça va coller. Jusqu'à ce que ça cuit un petit peu. Pas oublier la feuille de laurier, j'ai oublié tout à l'heure de vous le dire. Donc, on met une feuille de laurier à l'intérieur. Alors, on va mettre du poivre. On va mettre de la noix de muscade, un petit peu. Ça donne un très bon goût. Et on va mettre aussi du paprika. J'ai oublié de la mettre tout à l'heure dans la liste des ingrédients. الله يخلف على مولاتها اللي زادتها لي من البلاد. Dédicace à toi نوال. Voilà. ومن بعد غادي نزيدو تاني une cuillère de concentré والمعدنوس نديروه vraiment à la fin. نزيدو شويه ملح et on va remuer le tout. نزيدو لها la tomate concentrée. ونحركو. Vous voyez comment c'est beau cette couleur? Une très très belle couleur. Ça donne vraiment envie de croquer dedans, hein. Ou de piquer dedans, je sais pas comment on dit. نجيب نقص لها شويه، ندير لها ال couvert ونخليها تزيد طيب واحد 5 minutes، ومن بعد نزيد لها المعدنوس ونطفو. وكي تبرد complètement نزيد لها حبه بيض. من بعد نديرو les briques تاعنا. غادي نزيد لها شويه تاع piment d'Espelette pour relever un petit peu le goût. ما عندهاش c'est pas grave، انا avant ما كنتش نديرها mais دروك راني نديرها. واحد يبدل شويه، ينوع، نديرو تجربات، نزيدو هكا des épices، نشوفو ce que ça donne، نوعو. Voilà. طابت، نزيد لها هذا المعدنوس. هي تبغي المعدنوس، faut vraiment mettre, pas hésiter, une bonne quantité. Donc je disais, là je vais me rajouter le persil, une bonne quantité de persil, hein, faut pas hésiter avec le persil parce que cette préparation, elle aime bien le persil, donc faut pas hésiter. Regardez, après ça disparaît complètement et pratiquement on a l'impression qu'on n'a rien mis. Voilà, on va la laisser 2 minutes et après on va éteindre. Voilà, طفيت عليها، خليتها même pas 2 minutes, 2 ou 3 minutes. Voilà, شوف، il faut pas تنشف complètement, il faut qu'il يقعد فيها شويه تاع ال jus. Donc là, comme vous voyez, ça y est, خليتها حتى نشفت. La farce, elle est cuite. نخلوها تبرد شويه. Toujours avec couvert, hein, pour qu'elle garde toute son humidité باش ما تجيش sec. ومن بعد نعاونو. Donc là, la farce تاعي بردت. Je vais mettre un œuf. ونخلط كلش. Voilà. Là, on va commencer à faire nos briques. ودروك غادي نديرو البوراكات تاعنا، غادي نديرهم en triangle parce que هادو ما فيهم لا فرماج لا والو، لا زيتون، لا ما نديرهمش كبار، نديرهم en triangle. Donc là, j'ai pris mes feuilles de briques, je vais les découper comme ça en deux pour pouvoir faire mes triangles et je reviens après. Moi, ce que je fais, je prends une cuillère comme ça. Je vais essayer de vous montrer, mais c'est pas pratique avec une seule main. Donc comme ça. Après, on va fermer ce côté-là et de ce côté-là et ainsi de suite. Je vais vous montrer après. Je la ferme et je reviens. Donc comme vous voyez, je l'ai fermée, enveloppée à l'intérieur. Et là, comme ça. Ainsi de suite. Après, je vais l'arranger un petit peu ici. Voilà. Bon, c'est pas pratique avec une main, mais voilà, vous savez tous généralement faire des briques en triangle. Hein. C'est pas ça le but. Le but, c'était la recette. Donc voilà. Voilà هنايا mes briques qui sont façonnées et après on va passer à la friture. Alors comme vous voyez là, on est en train de les faire cuire, donc quelques minutes de chaque côté. Donc voilà, elles ont l'air un petit peu trop dorées parce que c'est normal, il y a de la sauce tomate, du paprika, donc, mais sinon elles n'ont pas été trop cuites. Donc comme vous voyez, elles sont vraiment succulentes. Ne croyez pas qu'elles sont secs ou quoi que ce soit parce qu'il n'y a pas de fromage. Non, elles sont vraiment succulentes. Écoutez le bruit. Donc elles sont vraiment très très bonnes, vraiment à essayer. Voilà, j'espère que cette recette vous aura plu et que vous allez l'essayer. Vous me laissez des commentaires, vous me dites ce que vous en pensez. Et voilà, on arrive à la fin de cette vidéo. Je vous dis à la prochaine.